Leitlangpui mi puite in zavain che bai vek wale kan la nung cha dro kan la tamem min zai pui do ne He music festival tu ri I kan du lowa lunglei khopuin pukpui khotlang in kan do dal ni lovin in chungtlang lu tuka khotlang mi le sa nei tu ta shelawa tiang anga I min chungtlang lu tu khi kan du lo wanga tiang ang han siam kha kan nia khoya I kan tiang Leitlangpui ya kan tiang ho lo ti chin ru kitson ile He hetlaya kan MLA HPC Vice Chairman UMSD apo kan han bia ani pon eng ma sil siat na nei lovin siat po alo shelawa khale chu lawa kan ut councilor te pon eng ma siat na an nei lova hetlai hip tha kan ti lova lunglei mi pui te nga hlel Leitlangpui Music Festival chu karle November ni som pathuma tang hian komzol puk puya nei tura ruwa man ania heti lai hian pukpui local council le tlomngai pol sang shwai tu te tukina thukhom chuan Leitlangpui Music Festival hi komzola Buatsaih an rem tilawa reman ti lo chan hi vuin khan lunglei di si hne na ziakin an thlen Pusu autore The pitch off to hello and Bekin Abul John na team so ang sango In siya lo pon book suo kan yu bayo pukpui khutang shwai tu te chuan komzola Leitlangpui Music Festival Buatsaih tur hi an welcome ema ashan pa taka an do dal lo thu suin organizing committee in engkonga ma an biak ron lo awang chawa do dalan ni thuan suya hemi chungchang borsap hne na zia kan thlena khutlang shwai tu te shilshia tan nimya lo le biak ron an ni lo chu lung oi thlak lo an ti thu suin in palzut na kan ngai an ti a Leitlangpui Music Festival hi reman ti lo chunga kaltlangpui lui ani chuan buaina le harsat na thei thila local council le all NGO chuan mo an phur lo tur thu an soi Ithin lai lo zo tur hian bia tu sil ka thiam silo ma se mo thin lai ru ka kama ngai em che donin thin lai a phang thin ke zong an ka thum bia zai nem te ariang ka lom ve na du ten kha Leitlangpui Music Festival hi November ni som pathuma tang som panga chhungin pukpui komzola nei anidona zai lam namthil le kutthem thiam thil pho chhuana thuam hno le eile in chi sang zorna ba ka inti hlimna chi sang te Buatsaih le tura ruwa man ni in apan na kong le amun ma a lir theile mishing chetvel dan ven himna atan District Police den ruwa man na siamin lir thei hun na turbik sang an ruwa man fel to ba ka kongdunga duty turin beat post somni an ruwa man boka DC office le LMC ba ka department le tlomngai pol sang ten kut in Buatsaih na sang an kalpui mek bok Pukpui Local Council Chairman PPC Vanlalhmuak ka chuan komzola Leitlangpui Music Festival Buatsaih tur chu khutlang mipui te an phurin an lom hle te soya
chuti rualin state sarkar Buatsaih festival lian thama angha na hmun tur khotlang shwai tu local council lemo YMLM shatir omlova in chungtlak lutuk le in palzu chu andu lo hle ti suin bial tu MLA HPC vice chairman le bial tu LMC councillor te po in an shat pui lo thu soya nikuma Leitlangpui music festival Buatsaya buaina le harsat na neu thlena wangin aveng nei tu khotlang shwai tu te ron me alowa malaka ni chu tha an ti lo thu soi Swan ei lo chuan Swan an nei te pon Ma second on man to lo Es dio la min Pukpui local council chairman chuan an veng le a che vel chu pathian ni tlai ba ka hun pui laia lunglei mi pui te len khothon na mun berania wang le lungleya mun rem chang danga om meu lo wangin mi pui po an dol zo hle ti soya tun chuma Leitlangpui music festival Buatsaih turpo ashan pa taka an do dal lo thu suyin organizing committee ten khotlang shwai tu te beronin tho ho puya som ni se chataka an tho ho pui thei tur thu suya hun local zel tura khoivenga po event lian tham siam don se aveng nei tu LC le YMA te biak ron de zel to se adu thu soibok Oi zum neng kai mi don vela tuari har sama nang ngai meu song mule mal kan nei talo nang lo valen so ka suam si lo o tai ni le na har kan ni ka tra kwa si tu Pupisi vanlal hmuak a chuan komzola Leitlangpui music festival Buatsaih remanti lo chungchanga hian lunglei borsa pin atir angin voina YMS headquarters shwai tu ten pukpui khotlang shwai tu te an thut khom pui ti soya amai ro chu YMS headquarters shwai tu te chu organizing committee ho tu te an ni lo wangin an thu ken te chu khotlang shwai tu ten an ngai to zui don lo ti suin organizing committee ho tulu te emo sarkar ho tu te lam matangin mai chhana emo phone kal tlangin tho ho puya som se ti chu tundin huna andu ber le anlung oina turani thu pukpui local council chairman chuan soibok ke hi Pukpui local council chairman PC Vanlal Hmuak kania lunglei khopui na music festival kan dol chungchanga kan dol tur chungchanga hian lunglei khopui in tiang event lian tham hi kan nei ngai lova lom om kan ti reng rualin lunglei khopui chunga veng Pukpui hi event lian tham han buat soina ta na mun rem chang le lunglei khopui chungina thil lian tham kan ti po Pukpui komzol mun hi kan man thin ani reng rualin tuntum kan music festival state sarkarin ronda tur chungchanga hian kan lo welcome em alunglei angjong pon event lian tham hi kan nei ngai lova chunga chuan kan phur em rualin heti ang ruam manna lian tham state sarkar mewin abuat soya hian aveng mi puite in ron na le aveng mi puite LC mo oime mo in ron na om mi alova in chungtlak lutuka ro anon rel hi kan du lo ani maya hetlaya music festival hi kan do dal ngor ti na ni lovin lunglei khopui tan music festival lian tham event lian tham kan han nei tur hi a khotlang angpon kan phur rualin kumma salama te kan nei to boina har sadna enga moneu ne kan nei thina khanga te khan in ron mi lova tiang anga ma han la ringot mai hi keini local council le all NGO te chuan tha kan tilova thei top chu in hetlaya hian anti tilo mai te se kan khotlanga hian in ron na omlo le tiang anga in chungtlaka khotlang in pallu tu khi tha kan ti lo wanga khatianga thu chu han siam kha kan nia lunglei khopui
ya po kini veng hi Christmas le Sunday tlai le kumthar ti vela te po kan khopui nula le tlangwal nu le pa te thlenga kan len lam na ber ania hen tlai a hian I kan veng hun arem em awangin I hetlai mun hi len ul len nana kan man ber thin ania chutlai a chuan kan dol zo em thina a oi mele a LC a khotlang angpon kholaya te bike ten chak tak takin an ron tlan thina khang kha engtin ma television kan tia kan veng ba khi khopui chunga len ve wana omlove mun nuam omlove ti in kodlai ron au bing cheng te po hatiang khan beng cheng su boina siam su ti hian kan lo chhuah le ringot zela tuna Mizoram State Sarkarina Music Festival me anron siam don a hi chuan khotlang hruai tu te an road ve LC te le oime te po hetlai a hian ma kan la don sia music festival lian kan boi hot don sia entin nge ma kan lak tlan thiang le faina konga te thiang hlimna konga te he festival a hian boina te a omlo na tura ma min lak tlan min lak pui turin tia somna te min han pe se chuan phu takin thatta ka tho ho pui hi kan cha ka kan lung le kho pui tan mun nuam alo ni ba ka kan veng hi thil ti na na lo rem em awangin he music festival tu ri I kan du lowa lung le kho puin puk pui khotlang in kan do dal ni lovin in chungtlak lu tuka khotlang mi le sa khol nei tu ta hrilawa tiang anga min chungtlak lu tu khi kan du lo wanga tiang ang han siam kha kan nia te khinan he hetlaya kan MLA kan HPC vice chairman UMSD apo kan han bia ani pon engma hril hriat na nei lovin hriat po alo hrilawa ani po ani hena po kan han vuia chu lowa kan ward councilor te pon engma hriat na an nei lova hetlai hip tha kan ti lova nakin zela kan kalle zel na tura even lian tham state sarkar le alung le khopui pon khoi venga po lo siam donila aveng nei tu tele aveng LC tele oime te ron tlanga tianga ti zel tur hian kan han phut tak mewa tuna kan han du lo na kan han lan tir te po committee ten min ron hril se I thok khowang u thei topi suatlang ang u ti se tlom ngai takin thei top chua he event lian tham kan musical festival lungleina kan nei chun ti ang hi kan thleng ngai lowa kan nei chuna hian thei top chua ramtan le lunglom khapui tana thahnem ngai taka purtlang taka thodun pui hi kan ini chuan kan du thu sam reng alani kan han soi le soi nu engma in hril hrelowa in chungtlak lu tu khi kan ngai dan ani lo wangin ta han thu chu kan han siam ta ringot ani Ruaman lok ang chuan Leitlangpui Music Festival nei chung hian ni tin chonudar khatachanga zandar kwa changadar somvel thleng item shang kalpui thin ani dona working committee chuan mipuite Leitlangpui Music Festival chim cheu tur somin bulhlo the thang mai lo tur le hoi hom le hlim taka festival mang turin mipuite an nge nani Leitlangpui mi puite in zavain che bai vek le kan la nung cha dro kan la tamem min zai pui do ne he music festival tu ri kan du lowa lung le khopuin puk pui khotlang in kan do dal ni lovin in chungtlak lu tuka khotlang mi le sa nei tu ta hrilawa tiang anga min chungtlak lu tu khi kan du lo wanga tiang ang han siam kha kan nia khoya I kan tiang Leitlangpui kan tiang ho lo ti chin ru ti chon ile yes naldone
hei hetlai kan MLA HPC Vice Chairman pu MST apo kan han bia ani pon engma hril hriat na nei lovin hriat po alo hrilawa Khai lệ chu lawa kan uat councilor te pon engma hriat na an nei lova hetlai hip tha kan ti lova